Lakliba tang kunipan gi ayuk pung tara makhai tabada ibo yaima sumang lila sanglenda yellow furup sing khaktagi oiba Indigenous Peoples Meet Pangthoklagani khana neinabagi tawramasida yellow furup pumnamakna saru yabiu haina Federation of Haumi gi President Sapamcha Jadumani na miyamda appeal tawrakli Diulalenda leiba Federation of Haumi gi office na pangthokiba paugi mifam amada wafam asi phongdokladuna mahagna hai Yellow Furup Singh Matakta illegal immigrants sing na sugi ngaklo marumda sa tharakliba lana si aikoi punna mayok na ba matam yaure kumjali singani kulhumdoi gi me ahum dagi kuki sing na maite gi matakta lan tarakre masigi makha tarapoina kuki singa liangmai furup ka hingsa yauna mukna bathokre haujikna amuk tangkul sing da lan chathari oirakliba pibam asida Yellow Furup Singh matau karamna makhoiga thengnagani haibasi achobo wahang ama oire Yellow Furup Singh macoi leiba sigi khudong chaba kuki na lauraga mafam kayada landarakli adubu aikoi punna lepminnarabadi kuki na Yellow Furup Singh da tarai singnaba ngamloi India lengak amadi kuki militant singi marakta leiriba su asina ngasidi micham miyam da fawba onsillaktuna mihat mipun gi thabak chatharakle phibam asi yauraba fawba Government of India na khangsen osinadana leithokle maramaduna kuki su Group sing asi Government of India na sizinaraga leibani haibada haiman bathoklaroi Manipur da leiriba Yellow Furup Singh amatoina punsinduna apunba waref ama lohaudrabadi aikhoi aruba phibam amada lakani me kunipanda pangthokadawriba mifam asida Yellow Furup Singh gi oiba apunba waref ama lawminaduna aikhoi punna lepnaba waref ama lawminarasi haina mahakna makha takhi akoi Myanmar masa makhoi ni tawriba suji lali adu makhoi ni phagadabani Haraga deport Godavani, Sulu Sangadavani, Sutokadavani, having Akanba Apunbugi, movement of Apunbugi pressure Masangayatare. Not only in India, Haktanetana, Akui, Tongan country singa, Akui, Dimansi on the Sangi, and the Makui support land with Sangel. Other Masili and by say, Quimite Haktanayata, Tankul Haktanayata, Kawi Haktana, Kong Haktanayata, Haitare. Manipur leiba lamchigi mapu riba apunba yeromi singsi apunba kholao ma changba haitare adugi kholao do adugi damutani akoina laiba khoi tangkuni panda khoi singjaga doise ai ngasi press ki khutang da ina thamjani gi sumraba mifam seida tongan ba khoi proof singna leiba proof singna mitei ri singna akhoi mayam mifam ji yaunarba Achinba Kaitopiraga Yaunabagi Pautinjage, Adona Yaragadi, Akwiki, Mifam Zimapung Pana, Pangtopa, press media, and so over to down, Lobby, or have a Famsima, Tamjage.